Nang video te langlong, langlong olo ek. Oh. Nangli men koson-iklo? Neli men na Rohan Tokbi. Rohan Tokbi. Ke sarpi sarpo amen ke? Nepei amen ke Kami Ronghangpi. Ke sarpo amen ke? Sarpo amen Senghang Tokbi. La asor lo nangli ke? Ne West Jengkha pen. Jengkha asor. Dak Diphu do, dak Diphu do. Lasi do hadak ke? Mati pong ni ha. Ala lemon juice plus men jenar. Oh. Nangli ke, kecho ke nangli ke kosonsi kecho lo, nangli methangsi kecho ma mante? Kecho ne methang lo. Kecho. Oh. Apa ya? Nangpaklang tha? Methangsi kecho ma? Ante lake pati pini ne ke? Pati ba pati ke lo, lapu pen ma chopo. Lapusi chopo di? Han sita he? Lapu. Oh, tene lason si. Nang phone ta em thek ke di? Phone em thek. Ini Facebook to kisang gul pu. Dan Facebook paklang re. Jalalan. Facebook. Nang Facebook lo di? Jalalan. Nang Facebook lo nggak obat po thek ko kena. Ko, Ron. Nah. Jadi. Nang methang selah video si selam, ah? Methang selam. Bang selam petang kopi dulu. Ya, mau. Video lang ni, oh, bukan. Laso hari dia boleh dia. Nah, nah. Nang men tu kan ada tu ke? Ni ada tu ya. Hah? Ada tu, siklo John Lasik tin bubo. Dak he? Lalu, ni nang mo thau. Na, apa itu kita tu? Apa lagi lagi? Ni cedil le. Hah? Ani cedil. Dah, doropi. Doropi. Ipa thala ke? Hah? Ipa thala sa video ke? Laso video ha? Hah? Ni nai chubu nai ke ha? Ana methang si bonai di? Tapi edit ni. Sab ani chubu nai. Nang methang reels bonai ke? Iya, benar. Nah, itu ni chubu nang salo. Doropi. Nang ni apa kata? Itu madun tahu tahu. Sere cuma ini tisu le non si tisu sele. Nang tension do ma? Isi tension do ma tika? Isi tension do mane di. Kita mekthe, kita jun, lapen. Nang aphrang pen lason ma mante non si? Lason pen. Ha? Lason pen de. Aphrang pen di? Aphrang pen. Nang kethek ahut pen lo di? Di. Abi hek mana ni jormo pen. School pen lo, anke loi tok pen lo pen. Anke pen. Non ta tok thek ma? Aram se pi ma drawing thek, na ma drawing chat ta drawing thek mun. Di? Muni chera son ta drawing thek lo ke ni. Di? Chat ta drawing thek, ke draw bai. Ke draw actually ini ya kan, ke. Oh, kan di? Ani si bai drawing pen buhi van non. Ke pencil van non. Draw pilat pura. Pencil vanpo anke notebook di? Notebook ta la penyan pen ta athat o ajon. Mane art paper lo he? Art paper, oh, son art paper lo. Chok me vangpo di? Masa mana? Kani selang ni pun. La, nanti setan tu. Mandesh Rongphar. Singer ni. Nangning to ko ma laso video? Mane non si nang chang ko. Ne kra ne si kra ne kin. Nang kesung kedam kevang lason kenelo kedi nangphan hala Karbi Anglong Autonomous Council pen lapu wheelchair to lapen kaprek kaprek lason honghap hongru atum aphan akerap kepipi tangka maha nangpipe ma nang nangpilang mane wheelchair bang ekta nangpilo mane chivek ke. Kachitoi bai ke kivek ba thek ke. Kivek ba na ma vek ni thek. Thek. Pachat ke thek kivek ba. Ya, ma. Em be do mai ala hino laplo pam sono pam nang nang pilap. Ma so apor longle pu, saya pi longle pu ko. Wheelchair ke hai? So pi da malam longle pu. Karbi Anglong Autonomous Council pen si nangkepi ma? Ali lake school pen ke kachingbai dun, mane ke akeng ave, ame ave atum an ke kar pachingbai per hai. Amat nang si kehai dun ma? Amat ni ba first video ni hai dalo, ma tangka ta si. Sri sini di. Council pen pini akerap longlo ma? Aha, longle, long, lang ni, longle pen langsung poisa dah lo, hi pini ni. Nangpipe pen lang ma? Pini aphrang lockdown ho chang, pini sorkar pen pili la school pen arong la ekta, nancha. Council pen kelongle lang di? Longle pen na. CM hem damlo, anke CM bang ya. Pini nara phajat pu, chi ning ri jami pu. Direct pen nane pen tele. Oh, chet nang dam kedamlo, setame chetongdun longledet. Chetong longle, ba nane pen tele. Yang yang long ma. Nang CM aphan pini choningri ingtung ma dak pen nangte? Choningri ingtung mane lason la, mane, to lun pen asa kering pini, ya lun ya. To lun pen mane chiklo inyan sudah 8000 ke, 9000, 10000 te. Kalau pini, ya ni. Mane tot lun pen keklem un. Asa kori ajat tame nangpitha pusi kachoningri kangtung lo di. Lason nangpitha pu. Mane laso lain, soalnya nangpitha choklo ni, hana pre, di kadeng pilo ta reng ipu ke. No lapu lo, kena le yo reng ko yo na, paisa lagi na yo. Dun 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 lo, dun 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 pen 13000 lang dun. Lun dun dun pen? Nalo ko lun kilo dun ke? Dak, Taralangso pini lang. Sore Karbi Antar Talon de hu. La program pi binong bang le. Kachepate dun ma? Chepate dun mane bang nang hang hane hane. Ma to dun na to pu nang sial jung to mane bang. Dun pilo. Lun ta lun thek mana? Na sap sap mane bang nang than pon pe pi ma ta sap sap chali dun. Lun nang parjeji ma sap sap? Nane, nane, therak lun alai ko. Mane therak hi, therak. Therak duk ma? Thang thek ya. Alun ne, ne kai along nang kevang, nang kanghon ke doverlo ne, laso lun si lun ne. Di? Tama halo temang ya, nang pilo dun. Bang ya pilo dun, mane bang si pilo dun ne. La Prem Terang along si ne pilo dun pa. First ka pilo dun cheng non ma lam ni sing ka ke plus Prem Terang alun si lun. Ampe lapen tere chali dun chali de chalo. Pe lo ketok pen pen lok lo, pe long lo. Ko nang dengan lo nang lo chali dun? Ne class 10 pen nama matric to ibu ma uni da. Bang nang rara de jat pe ma. Keng pen lo. Kona school lo dun ke nang ke? Ne long ni school dun. First class 6 pen pass lo mati. Anke dak Kheroni vangji lo, Kheroni ta dunlo. Ningkan ingkoi dunlo. Ningkan ingkoi, pen along break dunthulo, ningkan kep dunlo. Ama pe dun dipin. Jadi tu lo pre da poisa len mai churi dong pe. Dak tel len de Guwahati ta damlo, Dimapur, Shillong. Jadi damlo. Helicopter si dun dip. Hala aning keme atum lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum nangphan nangrapji pulo tangte nang call nangkokji, nangphan nanghumri vang nangkokji mati di. Lasi nang number nangchethan ma? Ne number le 9864982457. 986 nanti. 4982457. Lale number. Choro lo de.